Bisramganjni Lenglama Hatio Bishik Thamromui Market Set eba Stall Krike Tiprasharok Bania Klai Tonglai Jawo Watei Pamte Jingjalok Kalai Laino Kaham Phalnok Stall Set Kri Klaino Borokni Bania Klai Mongrokno Borok Klai Tongu Bohokni Ajimungni Bagai Thangai Thangnani Bagai Lai Thangnai Shalo Hasteo Watei Kebangke Wamani Bai Kebangma Dera Mungbong Khaborokni Abo Bai Bakshano Borokni Bania Klai Thanio Bo Jingjal tei nok nukung bahino ajibung kaham angli yangi thangka hani bagino nai tonglia borokni jingjalni jorao logio bachaikha onichori lamni TWF block committee ni Bukhuksong rok banya khlaini rok bai phalnok nok thangai borok kok lam shawika borokni jingjalni kok rokno khnaka banya khlaini rokni bagai kaisa market stall tangnai rinani bagai koikha TWF ni Bukhuk Bodol Rok Pochim Triprani MP BIPLAB KUMAR Deb tei Tiprasa Hamkrai MONTRI BIKASH Depormani THANI wo chini kok Triprani mangflini bisingti banya khlaini rokno ketal khlai kaham kaisa market ni stall tangnai bagai o salo manjakha TWF ni Shamli Deborma Anjali Deborma Prafula Deborma chung hambai chini media no chung oro tini boma bodol ni engai nai chung omo chini Bisramganj Lenglama Hatika nawo omo bisi kaitham kaibre ngi tongkha niji bonu go ang chak bonu kha chini borok rok oro bania khai tongo bohok tongma ba jotono kaisa to kaisa khai to ma chanai hanga haipano chini Bukhuksong ni obosta belai ke hamya abo tabu nung bonu khana hanga joto nugui tongo hangke chung bosar phaike chung budri layo chung candidate bud riwine chung san kangke chung borno budro horo hangke pass khlai ro borokno hangke abon pore ke kuno response ro kre ngai tongo abo inge chini public rong ni bai kuno kai abon bagino ang tini sakphang oro basa oi ani boma bodologai baksa omono investigate ma khaikya tamni hanba tini be watoi jotono nugui tongo hangke tabo of festive mood chini borok rok bo chini borok rok kisa bania thangai kisa misa puisa ajinani lamao jorawo tabok omo hai hamya omo hai nukhung rok hamya bongni ri rok bebak tei rok sijak nobar phaike kobonjak hingke omo haike to borok business khai chai mania hingke aboni bagai no I request honorable MP West Tripurani sini Sir BIPLAB Kumar Dev no omono nai omono dati ora kaisa stall kahamke boklai runa ungthung chini boro rok jate oro bania khaimani bisingtei borokni poribar bo thangtung chini o bazar hati bo naithoktung ang obose chini naharmu hingke asuk sawai na hambai Lekina hambai omo hingke Bisramganj chini Lenglama hati ni gana wono yang ke saito chini Bukhuksong gobang maro prai 30-50 jona hai borok hai temporary khlainai bazar khai tongai jau watui nobar phaike borok onek problem borokni tam nai mani rokno khatinani tese phehalnani mane onek jingjal phaiuta no borok watengke जों वानसुका chini borok rok jehetu chini Bukhuksong chini sakni borok ba जों borokni ngei sing gisa khorang gisa nai ba borokni tamo problem tong aborokno tui sing tini borok malai khaikya ge omono jehetu chini bubagra sino sau sakni borok rok non chubadi man sak chubadi samung khaidi te जों गमनो आबोनो रक सावैनो जों oro tini phailekya jehetu जों bubagra ba sajak ba norok buri rok bahaino norok khorang ti sadi samung khaidi borokno help khali chubadi ni sajak abno rogni जों tini oro phailekya jehetu जों thangti phaidi जों bakhawa sini buri rok जों tonor milai sini block president tongo sin madam prohali yang tongo sini baisong yang tongo sini madam song tongo jotono nge जों jotono sar baikya phaidi जों tini abo no visit khailnai tai जों ang specially request khainai sini tribal welfare minister chini borong gonang Sir BIKASH no jehetu bo jotoni na tabuk minister ba chini Tripura hani joto Tripura sani hamkrani bagi bo tabuk bini yago barja bini yago fan tongma ba ang bono request khainai je chini o Tripura sarokni chini Lenglama hati je dukan khai tongnai bania khai tongnai borok no kaise kaha musto oro sname rana nungthung in kaha musto sname rana nungthung te nobar wati pheo borok jehetu kaham ke bania khainai business sing buri ke road ni manan bagai ke tori manan bagai sak base manan bagai no platform sname thung jaga thung save thung omonang tini koyo sini borong gonang sini Sir BIKASH no hambai o jagao ustol kaisa khlai ri ma khake belai chao norok chin bage kisa ka hamnai जों belai kosto iko nai tini bo tui rok wa tui nobar phaike belai kosto
Kamini rok thani. जों दा मास्टर पारा Master parani. Nahari जों दा 3 বছর কাইতংখা 3 bosor. दाबुक साइर सिका नाइतंख ताकियो जानुवारि फैगे 4 बছর कानाय Yang ko manam salam bisi. एकदम मनामोई कयन बर और सुतियो और सुति पायो जों गरिपुरके के जों बेले कष्टंगो गाय को तिनि वाति फाइना हौ हौ इको दै बसे गलान रक खालासे आसुक लायो Mo ke je dukan ase bosor dugir rei thaika. के बो फान सोंफाइने किरे Song phai ni kre. Om haken chole lai. अमा केन चलि दं No bar wa tai ro. दारनो फास फायो दाबुक संनाय Thank you, media, for giving me this opportunity. We are here on behalf of all the women. It's already here 3 to 4 years. I have been observing the people here. They're doing the business here, and I have seen without any good shelter, the wind comes and the rain comes. They have no proper shelter here, and I urge or I request our MP Sir BIPLAB Kumar Dev to take good step and necessary step, the urgent step to make for this poor people one good stall here that they can do good business and live livelihood in peaceful way. So this is my request to our honorable MP Sir BIPLAB Kumar Dev. Thank you.